Apple, la pomme, croquez-la. Croquez. Allez, Yeah. au Jol. Donc les gars, vous avez vu le titre. Aujourd'hui, unboxing iPhone 12. iPhone 12 bleu, niveau giga. J'ai pris le max, 256 gigas, parce que comme je compte filmer avec, ça va prendre de l'espace quoi. Ouais, mais pourquoi t'as pas pris l'iPhone 12 Pro? Pourquoi t'as pas pris l'iPhone 12 Pro Max? D'après toi, quelle est la raison? J'ai pas de thune mon gars, 200 € de plus pour l'iPhone 12 Pro. J'ai pas de sous, donc on se contente du 12, c'est déjà pas mal. Du coup, ce que j'ai fait, la vidéo remerciement d'ailleurs que j'ai fait il y a longtemps là, où j'ai dit qu'il y a un truc à gagner. En fait, si vous voulez tout savoir, la vidéo remerciement en vrai de vrai, elle est faite depuis il y a un mois. Mais comme j'ai pas d'argent pour offrir le cadeau, enfin j'avais pas parce que maintenant vous connaissez, YouTube ça rapporte. Bon, YouTube, bref, pas YouTube, je travaille actuellement 35 heures. Ouais, dans cette vie là, c'est compliqué, je finis à 1h du mat, bref, on arrête de se plaindre. Mais c'est pour ça que aujourd'hui je me permets de prendre l'iPhone 12 que je paye en plusieurs fois, croyez pas que en plusieurs fois. Mais du coup voilà, la vidéo remerciement en fait, elle est faite depuis longtemps. Juste, je sais qui a gagné, le cadeau est déjà choisi. Mais le problème c'est que j'ai pas d'argent. Donc là, dans les jours qui suivent en vrai, elle va sortir et tout le monde sera content. Donc, oh je suis un peu penché on dirait, je perds l'équilibre. Oh les gars, je suis tellement chaud. Là, sous ça, il n'y a pas de t-shirt parce que je suis en mode décontracté, tu vois. Là, je suis en mode, mes mains sont prêtes à... Donc voilà, je disais, ce que j'ai fait, j'avais pris du coup l'iPhone 12. Les AirPods parce que les miens commençaient à... Vous avez vu, j'ai l'iPhone 12, j'ai des messages maintenant. J'ai commencé à avoir des petits messages, c'est bon, je commence à percer, tu connais. Bref, du coup, en gros, attends, là, je vais faire le mec, je vais faire la star. Oh yo, man, là, je fais une vidéo, t'es là, man. Oh, c'est pour la vidéo, tu vois, là, je fais genre, je suis quelqu'un de demandé. Oh, arrête de m'envoyer des messages, man. Oh, toujours pareil, t'es là, t'es derrière moi, là. Bon, c'est pour la vidéo, t'inquiète, hein, crois pas que je t'aime. Mais tu fais dans la vidéo, mais après, hein. Qu'est-ce qu'on disait les gars? Donc voilà, j'ai pris du coup l'iPhone 12, des AirPods. Et j'ai pris une coque, vous connaissez les gars. Tu connais quand t'as un nouveau, enfin c'est une coque pas chère, hein, c'est pas une coque Rhino non plus. Mais tu connais quand t'as un nouveau produit, t'as un nouveau truc, t'as tout peur que... Donc j'ai pris une coque et puis le bloc de chargeur, parce qu'iPhone 12 j'ai appelé, chargeur rapide, bref. Donc on va commencer par... Oh par contre les gars, je vous dis ça, mais j'espère que dans tout ça il y a ce que je veux. Imagine on j'ouvre et il y a... Bref. Bon. D'abord on commence par le... Voilà, les plus petits, on va pas direct passer à l'iPhone. Je sais que j'étais là pour ça. On reste à la fin, les mecs. Oh, pour l'instant, j'ai ce que j'ai. USB-C, ce que j'ai commandé. Ce que je vous ai dit pour l'iPhone. Et là, c'est la coque. Donc la coque, on va la déballer. J'ai pas une coque transparente parce que... Oh, il n'y a pas un mot là. Une coque transparente parce que comme ça, au moins, on verra la couleur de mon téléphone. Oh, dommage, j'ai pas un cutter. Hein. Ah ouais. Et les frères. Les gars, donc du coup, en gros, voilà, ma vie, en gros, voilà ce qui se passe. Hein, en fait, là, maintenant, comme voilà, j'étais en galère de portable, de téléphone. Donc, je me suis dit, bon, je vais pas faire de vidéos, pas trop faire même des réels que je fais sur Insta. J'attends de recevoir mon nouveau téléphone. Depuis début juin, ben, je travaille dans un truc de glace, un truc de glace et gaufre. Franchement, c'est lourd. Donc, je travaille depuis là et voilà, quoi, j'ai eu ma paye en 35 heures, tu connais, charbonneur. Donc, j'ai eu ma paye et puis voilà, quoi, les gars. YouTube rapporte, YouTube ça rapporte. Ah, c'est comme ça, c'est une... Désolé, Oh, pas mal, franchement, elle est pas mal. Ceci est pas mal, ok. Validé avec confirmation. C'est tout, il n'y a pas... Mais pourquoi il me... Bon, bref, de toute façon, c'est une coque. Hein, je vais le mettre là. Je sais pas, par contre, et ça, bon, vous l'avez vu. Ok, on le met là. Ça, c'est bon, ça, c'est validé. Par contre, les deux cartons qui sont là, je sais pas, ou AirPod ou iPhone. Je sais pas. Donc, on va ouvrir, mais du coup, on va ouvrir lui alors. Et ouais les mecs. Donc du coup voilà, en gros là je travaille et puis bon, vous connaissez, travailler c'est pas un plaisir en vrai, donc t'es là, en gros là moi je fais les fermes, ça veut dire en gros, je commence souvent, mais comme aujourd'hui je commence à 18h, je finis à minuit 30, tu vois, et tant que tu rentres et tout. Mais bon, que veux-tu, c'est la vie, hein, sans ça, j'aurais même pas pu prendre le téléphone. Et du coup là ce que je vais faire, je pense, je vais prendre le micro aussi parce que j'ai l'impression que le son n'est pas optimal, tu vois. Je vais prendre le micro aussi, un micro cravate en mode, et puis ouais, et puis au calme les gars. Franchement là, si le téléphone est là comme ils l'ont dit, pour moi c'est un renouveau quoi. Tu vois ce que je veux dire? Là,
Vous aurez un nouvel homme devant vous. Un des... Donc les gars, comme vous le voyez, ici les AirPods première génération, c'était vraiment pas cher. C'était vraiment pas cher les gars. Si vous voulez savoir le prix, Amazon 119 €. Donc franchement, je ne suis pas sponsorisé, mais c'est les bons plans. Moi, comme j'ai dit, j'ai payé tout ça là que j'ai acheté en plusieurs fois. Croyez pas que, voilà, dans les alentours de 300 € en 4 fois. Mais bon. Du coup, ben, j'ai bien fait. Ça, c'est l'AirPod. C'est l'AirPod, les mecs, c'est l'AirPod. Voilà, voilà tout. Je filmerai, on va dire, quand j'aurai... Bon, je filmerai comme avec ce téléphone-là. D'ailleurs, ce téléphone-là, dernière vidéo, les gars, parce qu'après, ce sera avec ça. S'il est bien... Oh, pardon, s'il est bien au fond, enfin, ce sera que ça, les gars. Donc là, vous me voyez en mode un peu flou, peut-être, un peu... Voilà, t'as vu, j'ai un bouton, là, tu verras. Prochaine vidéo, plus de bouton, mon gars. Donc, l'AirPod, on est content. Je pourrais faire, tu connais là, iPhone 12 AirPod, là. J'ai quand même mettre une chemise, ils vont dire, mais mon frère, mais t'as percé ou quoi? Ouais, c'est pas les pros. Anecdote. Enfin, anecdote, comme d'hab, ma life, les gars. En fait, c'est que moi, j'ai une maladie, ça veut dire les AirPods, ça ne tient pas dans mes oreilles, tu vois. Donc ça, déjà, ça passe, c'est pas mal. Mais les AirPods Pro, c'est pire, ça tient pas. Donc en gros, c'est pas une question d'argent, hein, c'est pas une question d'argent. Moi, sinon, je t'aurais pris. Hein. Mais voilà, quoi. Donc j'ai opté pour ça, AirPods 119. Donc les gars, allez check. Amazon paye en plusieurs fois, franchement, c'est du lourd. Hein. Ouais, frère, en plusieurs fois, 120 €, tu payes 30 € ta AirPods. Et la vidéo remerciement arrive. Donc les gars, là par contre, je suis là pour ça en fait. Je stresse parce que j'ai pas encore m'arnaquer. Imagine au fond, il y a R, je sais pas moi, il y a un gars qui fait ça comme ça, tu vois. Un truc qui sort comme ça. Wouhou, taille enfoiré. Donc les gars, let's go. Donc, si on peut dire... Oh, en fait, je galère à ouvrir, c'est incroyable. Ouais, nana, ça se voit que toi, t'as jamais eu de téléphone. Donc, du coup, les gars, je passe de l'iPhone 7 à l'iPhone 12. Bon, voilà, maintenant, vous savez. Voilà. Bon, pour l'instant, je n'ai que ça. Je sais pas si c'est bon signe ou pas, les gars. Je sais pas. Bon. Je sais pas. Il n'y a pas de pomme. Je vois une pomme nulle part, là. Je comprends pas. Je comprends pas. Où est ma pomme? Où est ma pomme? Ah! Oh, mais par contre, c'est abusé, là. Ah. Bon, là, vous le voyez pas, les gars. Il y a un petit truc que je tire comme ça. Ok. Ok. Et les franjos. Mon Dieu. Mais Dieu est donc grand. Dieu est un homme bon. Dieu. Les gars, YouTube m'a rendu riche. C'est grâce à vous que je peux me permettre ça. Pas du tout grâce à vous. C'est grâce à mon 35 € d'ailleurs. Ça me tue. Ça, le taf est dur. Mais les gars, mais c'est magnifique. Oh mon Dieu. Mais où sommes-nous? Mais... Oh, ce portable là. La batterie tenait, allez, max 1 heure là. Et attends, je vais boire de l'eau. Sur le coup. Non, là il faut se mettre bien les gars. Non. Là c'est plus possible. Là j'ai peur. Oh les gars, donc du coup, on va être plus sérieux. Donc du coup, bon là, bon. Ok, donc du coup, voilà, apparemment, bon, vous connaissez, avant de prendre un phone, tu fais tes recherches, YouTube et tout. Apparemment, ouais, en France, ils sont obligés de te donner des écoutes. Il n'y a pas un câble de base? Bon, apparemment, je crois qu'il y a... En fait, je me suis fait... Je sais pas, parce qu'en fait, de base, j'ai lu, ouais, en France, le câble est obligé. Là, je vois pas de câble, je vois que les écouteurs. Ah, mais moi, je suis con, moi, tu connais, j'ai commandé ça aux States, pas en France. Non mais franchement je comprends pas, on m'a arnaqué frère, on m'a dit qu'il y aurait un câble. Mes frères. Moi je veux... Mais... Bon, au moins il y a les écouteurs. Mais bon, les écouteurs, AirPods... Ah, franchement je fais le mec mais c'est du lourd. Ok, donc les gars, ben, c'est parti pour
C'est que tout le monde attend ça, quoi. Je mets ça là. Bon, ça déjà gêne. Ok. Pringles. On met ça là. Ok, donc c'est parti, on va ouvrir ça. Oh là là, les frères. Ok. Déjà, ASMR. Donc les gars, non, j'étais obligé de vous montrer ça en mode comme ça. Parce que, franchement... Ah, il y a une voiture qui passe, attendez. Hein. C'est incroyable. Ce qui se passe là, c'est incroyable. Ce qui se passe là, c'est incroyable. Ah, le câble est là. Le câble est là. Oh, c'est quoi? T'as un iPhone, mais ta tablette ça, là. Le câble est là, les gars. Ça, c'est pour, vous connaissez la puce et tout. Mais moi, je fais ça avec mes boucles d'oreilles. Ça, c'est quand tu fais le bitac. Oui, je vais mettre un autocollant, Apple. Frère. Bon, du coup. Oh, bébé, gauche dommage. Oh, je commence à parler portugais sur le coup. Les gars, vous le voyez. Hein. J'ai même peur d'enlever le... On va le faire ensemble, de toute façon. On est là pour ça. Donc, du coup, Apple... Moi, j'ai pris bleu parce qu'en vrai, je sais pas. En fait, avant... Faut savoir. Attendez, hein. Du coup, faut savoir que j'ai été, moi, j'aurais plus le bouton. J'ai été du coup, avant de prendre sur Amazon, j'ai été la Fnac et tout. Et la Fnac, tu vas là-bas et tu dis, ouais monsieur, pour faire en fait ton paiement plusieurs fois, il faut, à Boulanger la Fnac, il faut un CDI. Les frères, I don't have CDI. CDI gagné. On dirait je sais pas. J'ai dit, oh les gars, je vais pas faire le mec, je suis pas riche. Mais les frères, c'est bon, ça coûte, je paye en 4 fois 300 euros, c'est R quoi. Non, mais vous savez, il y a un gars qui gagnait 6 000 euros par mois, il n'a pas payé. Bref, donc du coup, j'étais refusé à la Fnac et tout. Je pense que c'est dû à ma couleur de peau, faut dire ce qu'il y a. Parce que la Fnac, en fait, quand tu vas, tu fais plein de trucs et après, tu arrives à la demande de financement. Et eux, en fait, ils envoient ta demande à Sofinco et Sofinco valide ou pas. Ils ont vu que je suis noir, jeune, ils ont dit non, lui, il a de l'or en plus, lui, c'est un petit con, il va pas payer. Bref, mais du coup, la couleur bleue, c'est parce que, en fait, quand j'ai vu en vrai à la Fnac, j'ai eu un coup de cœur. Voilà. J'ai eu un coup de cœur, je me suis dit c'est magnifique. Donc j'ai pris bleu, j'adore en fait. Je vais essayer avec la coque mais je kiffe. Bon du coup sans plus tarder on va enlever l'écran. On va enlever l'écran. Je vais aussi faire un snap. Et dites-vous hein, en fait j'avais tellement pas d'espace sur ce téléphone là sur lui que en gros il y a des applications que j'avais plus, Twitter, j'avais plus Waze, bon j'ai pas la voiture là mais bref, t'as compris. Bon yo les gars, on y est. Là, je fais une vidéo unboxing et là, je filme avec mon phone, avec mon téléphone pour YouTube. Donc, les gars, je sais pas comment faire en fait. Il faut que je pose le téléphone pour vous en fait. Donc, du coup, là, ça snap, vous connaissez, pour mes gars, au calme, histoire de. Bref. Ok. Lui, on va le virer. Allez. Envoyer. Tac, tac. Allez, c'est parti. Ok, les gars, bon, c'est parti, hein. Les gars, le téléphone est incroyable. Le téléphone, je le répète, est incroyable. Allô? Allô? Je t'entends plus avec mon iPhone 12. Allô? Ah, oh les gars, d'ailleurs, je fais de la pub pour ça. En gros, ça, c'est un sirop. C'est un sirop pour la toux. Mais je vous jure que les gars, je me drogue à ça. En fait, c'est un sirop qui t'endort. Ah ouais, excuse-moi, c'est un sirop qui t'endort, ça veut dire en gros, quand tu... En fait, c'est une drogue en fait. Si tu vois, t'arrives pas à dormir, t'es mal, tu prends ça, tu dors mon gars. Donc je fais de la pub aussi, mais... C'est comme de... Ouais, c'est comme codéine quoi. Comme de la ligne. Bon les gars, voilà, en gros, vous l'avez vu, il est magnifique. Je sais pas quoi dire. Je vais l'allumer avec vous en fait. Comment on allume un iPhone 12? Ah, je rencontre une couille, je ne connais pas encore les... Bon, je pense qu'il faut appuyer longtemps là quoi. Bon, désolé, je suis un peu... Voilà, la différence les gars, c'est que vous connaissez, c'est pas tout l'écran là, c'est tout l'écran. J'ai vu des vidéos qui disent que l'écran est très solide, donc je vais essayer d'acheter un verre trempé parce que moi, pour le prix que ça m'a coûté normal, mais
La coque par comment tu... Hello, coucou. Bonjour. Balayez vers le haut pour ouvrir. Enfin, ensemble, les gars. Hein. Oula. Hello, ok. Putain, c'est normal, ça, les gars? Un pays ou une région? La France, non? Et j'ai peur de faire une couille, les gars. Les gars, vous connaissez là, en gros, j'ai transféré ces trucs-là, comme j'ai plein de gigas à ça. Voilà. Bon, plusieurs minutes, on va attendre, quoi. Pas de galère, hein. Écoute. Ça configure, tout est carré. Donc, les gars, même niveau qualité vidéo, ce sera mieux pour vous, hein, parce qu'en gros, ce sera mieux stabilisé, plus stable déjà. Parce que là, je passe de ce téléphone-là, l'iPhone 7. Là, c'est le 7. Moi, là, j'ai le 7 Plus. Voilà, quoi. Bonjour les frères, pour vous dire que la suite arrive, je suis désolé pour mon absence. Ouais, tout le monde m'a demandé, je rigole, personne m'a demandé pourquoi j'étais parti, en gros pourquoi j'étais plus là. Les gars, désolé, normalement là, je sérieux, je commence, bon vous connaissez, voilà, vous connaissez, il est 15h20, je taffe à 18h, donc bon. Donc les gars, ça c'est les basiques, hein. Donc les gars, voilà, bisous, peace, je vous aime beaucoup, merci beaucoup, hein. C'est pas grâce à vous que j'ai acheté ça, mais c'est grâce à vous que je me motive à le faire. Donc, en espérant, la vidéo remerciement arrive et puis d'autres vidéos arrivent, les gars. Surtout sur Insta et tout. Donc, vous connaissez, suivez l'Insta. J'ai plein de réels qui vont arriver. Et puis voilà quoi, les gars. Bye bye. Bye. Je suis en mode. Oh, franchement, hein, je sais pas. Hein. Dites-moi ce que vous en pensez, mais j'aurais dû prendre une douche peut-être. Ouais. Je pense aussi. Les gars, bisous. Peace. Straightening, yeah. Straightening, yeah. Don't nothing get straightening but straightening. Don't nothing get straightening but straightening. Don't nothing get straightening but straightening. You don't get shit straight, you don't straighten it. In this game, sit back, be patient. Niggas act like the game went vacant. Niggas act like some been taken. Ain't nothing but a little bit of straightening. Been kicking shit popping out daily. On the island, it's a movie on make. Yo les gars. Comment vous allez? Nouvelle vidéo, hein. Vous connaissez encore votre gars. J'espérais que ça me rende magnifique en fait, mais qu'est-ce que je crois en fait? Faut pas rêver non plus.